Pini abangke Moses pu amonit alam le chethan ponlonang, alangliphan Arnam hukum 10 kipi aputhak le ilitum chethan ponlonang. Kebar angdengpi in Arnam ningjelo lapen alangli lamthe lahai helo. Ne helo Hemphu nang Arnam lo, nangtum Egypt along ban kedo pen nangkevan abang lo. Ne pen anpar madu arnam aphan ta archori. Sining mate pirthe athak mate longle aper lang arlo tame jat akumlin tame nangmethang aphan selamri. Kumlin aphan ardomri, pima ne si Arnam lo. Ne hutur aphan ne lang un-e, nephan kehijim abang aphan lapen halatum asu asu ove kethom ove phli anta ne aduk piji. Bonta nephan kachinghon lapen ne aron haihai kekroi abang aphan ove suri suri anta ne kanghon paklang verji. Akeheno aphan nemen en pajoiri, athema ne Hemphu nang Arnam, nemen ke-en pajoi aling abang aphan aduk piji. Kesang arni sangnon lapen la pangthir-et non. Nangtum kam keklemji aphan ni throk dolo. Bonta throksi arni ke nephan kepanong kesang arni lo. Halabangso arni maduta kam paklemkledet nang. Nangsomar, nangban atum, nangpi atum mate nangtum adet nangkedodun bang adet aso atum anta paklem nangnelo. Ke ni throk an ne Hemphu si pirthe sining inghun talo lapen la along kedo an pinchonglo. Bonta throksi arni ne sanglo. La apotsi kesang arni ne Hemphu paherjumelo lapen la pangthir tanglo. Nangpo nangpai aphan man pinon, anke ne nangtum aphan nangkepi adet along nangtum achethe dinglenpo. Monit pachiri, baisa akam klemri, chonghuri, madu aphanta ahokhe ason bok tapri. Anut kaprek ahem amar abiri, la apiso aphan, la aban atum aphan, achainong agadaha haihai, mate la kechepahemphu amar an aphuthak ar-iri. Aso kaporhi karju lapen kaporhi thak Arnam hirjume le pidonang. Amen. Lapen neli channel subscribe chelang pulo tangte ke subscribe non, nanglitum ta nangkelangdun longverji aphan.